Whalawhalahi atu hane e tau wala tala tutupu ke lata mai awhiawhi nei. Whakahokua e tau whakatutalanga me ta whakakuanga ke he wangahau ni we ke whahit nei. Hoko mai e taha matakau mai New Zealand ke tau se whalu kumkumiangi ni we ke he tau palo ka mai ke langamatai kai kua whelekua ke wata ke kumta tangata kai kua ngalo. Kua ngahua loa e whahi whakakotama mo e taha pulotu mai New Zealand ke matutaki mo e whakatumau e wangahau ni we ke tolo takaina mo e tau aonga. Hoko mai whalua tau whakatonga tau la ha koe taha langa ni whakangoa e koe World Ark. Koe wangahau ni we taha he tau taonga ne kua mua te mahuinga mo e kua whai whakatutalanga laulahi ki ai ke he whahi tapu nei. Koe whakakuanga ke ua ke ane ke lata mo e whakaweanga wangahau ni we ne kua whakamtapatua i he whahi taonga ni we. Kua whakahoko ai ke whakatutala mo e ono ke he whakaonganga he wangahau mo e tau whakaweanga ne kua whakamaloloa ki whoki mo e langaki ha ke tuanga he wangahau ni we. Wakisia ke aho nei tokalonga lau tolu mai he te whahinga hua kehe ne kua hohoko atu mo makai lahi ke iloa mai liu whawhang mai e manako ke wangahau whakamua he motu nei. Taha whoke pulotu ne kua hoko mai ke langatai mai whakahoho he te tangata ke ono whakahokolo ke wangahau mo taonga ke tau mumui. A hai e whoki e tau whakaweanga mo e tau tohi mata whakatawhono ne kua tohia ke whakamalolo e whakaonganga he wangahau motu. Kua whai ono wanga whoki ke tuanga ke whahi whakako mai whalo tau e wihanga whoki he whakatawhono. Whakatutala mai tahe tau pulotu wangahau he motu he aho nei ke tau whakatutalanga ne kua whakahoko. Furufuruare aho nei he tokalonga e tau tangata ni hoko mai koe tokalonga whoki koe tau atu whata si heke ta kena tau mana tuanga ha lo toru si furufuruare whoki si lahi fia ha mo toru e tau tangata hua ha kua pihia e longonanga he tau tangata ke ha tau toru wangahau. Ke he whakakoanga nei he aho nei koe whakakoanga whakaririu koe mena ke he ia mo e whaia mamana ki anga mo toru ke tau aho i mua ke lata ia mo e whakakoanga ke whakaririu ha kua kisi ai kua potahe e lahi nga hua nei ha tau toru mo e kua lata ke tokolonga whoki tau tangata ke laui ai ke whakaririu e tau tohi ha tau toru mai he mga hau Peritania ke mga hau niwi. Pehe ka hai tau talahauanga he tau pulotu mga hau he lalulangi ko e tau tangata ne haia e ua toru whae mga hau kua mua atu e ilo mo e lota matala halo toru. Si koe tau lota matala ni mo ua mai halo toru he mga hau whakamua halo toru mga hau niwe si maeke halo toru ke whakaonga ki he mga hau ke waki po ke mga hau ke toru aki kua whakako halo toru ki ei. Kua whakatutala i whoki mai whali alo tolu ne kua hoko atu ke tau whakakoanga ke kisia koe aonga whewhe mo i mahuenga na kai e whakaonganga he wangahau ni we. Lahe aonga e tau whakakoanga nei tunga he whanononga tau tolu ke kua tamata i he whahitaonga ni we. Mua ati kia tau tolu e tau tangata ke au e tangata ngahua whahili te o ke lata mai whahe ngahua hako. Hako tau bohala ke mua e tau wangahau whakaniwe ke tukutuku ka ha ke lata e me tau tālaka pehe whakamatala atu ke longona me tau tangata. Longa e tau whakisianga ne kisia hao nei tunga tau mata kupu ko whakakise mai he takitaki taonga ni we. Tau bohala ke whakalewa ki pia ni whoki ko ia ko sifa Ioane. Tau bohala ke whakalewa ke na ke he whakalewa he wangahau ka pehe tu tāla taua ke he ka tuku taua ke he tālaka pehe whakamatala atu mai whanono mai he tau tangati whafu. Ko luma leo ke motu e mai tokamori koe kua lahi to e papalangi e tau tanga tau wangahau tau mua tu ke tau ngā hua whakatawhana mo e pia whuni tau aong si mo i lahi hai ke liu ke whai kisi anga ke whakatumau whakamalolo e anga e wangahau ni ue tutu ke whakako ke tau whanau tunga ni ue take tā ni hoko mai ke manako e ke nā kai osino e wangahau ni ue ke manikisi ki mua o ke whakafou wharukupu ke lata mo e waha ke he ako tuanga e whakatangat ni ue mo huinga ke tau mga whaua ke whakatumau e wangahau ni ue tuturu ke tūmau e lata mo e tuatu hau sismi tuatu hau ke whangahuanga e
whakamui tangata, papalang ka talau. Ke whakatumau ke mahuinga moe hako e tutula tau wangahau, ke lato me tutula tau ngahuanga. Haka kisi tutula tola he wangahau papalangi kua tau here mai he tutula tau wangahau niwe. Kua maoli ni koe tokanga he wangahau niwe haha ke he motu nei, kai haha iai foki alo tolu ne kua nonofo ke whalu tau motu kehe, ne kua longana hefo e mahuinga he wangahau. Wa kisi au e mahuinga lahi e wangahau ke he tau motu kehe ka kisia hakua ono anga ke he tau fuata he nei, mamoko e loto haku e ai manako loto ki wangahau niwe. Mahuinga lahi e wangahau he motu ke he tau mena whakamotu. Ka ngalo e wangahau he motu, si kamata foki e tau mena whakamotu ke ngalo. Tunge he tausu si tau ili mo e tau mena lima he tau matua whiwhine mo e o ke he vau he tausi tau ngahua he motu tuai. Si koe mena ni ia ni ne mamoko lahi loto haku ki ai, tolai fulu ola he motu nei, tolai fulu ola he tau mena he motu, ai lata ke siaki noa ni e tau mena ia ke kumi tau mena palangi. Koe longa lai he tau motu palangi ki oki ai ke sia tau mena ia. Ka koe lata ke whakatumau ni a niwe ke niwe. Koe tuanga moe malolo he wangahau niwe, haha ke he tau tangata, moe koe aonga ni kai ke koe whakaonga tumau, ka koe paleko atu he wangahau nei, ke kumi atu foki ke he tau kupu kua hokolo, mai whakaonganga he tau tangata. Tahe matakau ngā hua ke he tau le kua tu whakaofo ke kisikisi ai, ke he tau puhala ke whakahanghang taki aki e tau ngā hua pihia, koe matakau nei mai he motu ko New Zealand ni hohoku mai ke kisikisi moe mai longa, koe hawhi e whalua puhala ke holomitaki moe mawhisi, ke whakangahua ka whai mena tupu whakaofo ke he motu. Toli liwa tolo tolu ki New Zealand i moe tau hokotaki ke tālanga tā whakaholoanga, kwa lata tonu moe tau puhala lang mutai, wahanghanga mitaki ke lata mo niwe. Amana ki foki ke liliu mai he tau kahau ke whakamooli, si whakahoko taha whakakuanga ke tau mena ni kua kiselo tau, kua lata tonu moe motu. Talahau ai e tahe he tau hukui he matakau, ko Conrad Renick, koe halo tolu ni, koe kisikisi, moe tālanga pepa hokotaki ke mai ke he koutu ko New Zealand, ke whakangahua te hokotaki a puhala mai, he matakau, nileweki atu ke he tau whekau i whāwhu i New Zealand. Koe niwe e taha motu mai he Pasifika ni puto ia, i lalo hefo he tau lewekianga New Zealand, ka hoko e tau le kua tupu whakaofo, po ke manako lang matai, ke he tau mangaho mas ke lea. Tahe polotu ni kua hoko mai ke ngahua uloa me whai whakako, ke lang matai atu moe whakatutala, moe tau matua, moe tau whiaonga, ke tau puhala ke puipui, moe whakahoho, tau whanau aonga, ke whakaonga e wangahau niwe. Koe polotu nei, mai he tahe tau aonga polotu i Okalana, kua hoko mai ke whakatutala i moe tau matua, moe tau whiaonga, se koe langa tōrua ke hanei he hana whanonga me ki motu. Kua ngahua ia molo tōru ta whiaonga wahenga lima ke he hewa, moe kua mai kei whuka ia ke o atu ke he tau maangi tua, mai whakatutala i ke he tau matua, kua hoko ki whē e wangahau niwe. Longa i ta manamanatu he ta mamatua, mo i tau huhu foki, ko hingoa mena ka tupu ke he whakaonga anga he wangahau whakaperitania, kai ke ko whakaonga ni e wangahau motu. Ko mai ke he pulotu nei ke whakakise ke ta whiaonga te puhala ke he keni, ko mai ke ai ke tause, ke langapatai e tau whanau, ke tūmau e wangahau motu mōli. Ko kisia, ko mua te whakaonga e wangahau me whakaako whakaperitania, kai ke tūmau e tau sianga nei, tō ngalo whakahanga e wangahau niwe. Koe wholu e tau whakatutalanga whoki, mo e tau whiaonga hanga tukulunga, ne tau sei ke tōlu e aho, mai ke ia ki kiskisi atu ke halo tōlu e tau puhala whakaako ki loto e tau pokaonga, mo e tau whanau. Koe manako ke whakakisi ke he tau whanau, ke whiawhia ke wangahau e wangahau niwe mōli, ke tūmau e manako ke wangahau niwe, kai mua atu ke matalahi ke wangahau niwe, ke tau aho osi he mui tupuhake. Amana ki ai polotu nei ke tukwhenonga atu ke he Watu Kunisila ni pungpongi, to liu mai he tamahina kukui mua, ke liu ngahua i foki mo i tau whiaonga.
Koe whewa langa he tau tonga tau la ne whakahingoa koe Atlantic Rally of Cruisers kua manaki ke liriu mai ki niwe. A whi mai whakaku mai whakamauki mai ki niwe e tau tonga tau la ne, ne langa whetoko viko ai he lalulangi. Hahai niwe he mga honei whalu he tau tonga tau la ne kua awhi mai whakamauki whakaku. Koe langa whetoko nei ne kamata he taha whahi a lalulangi i St. Lucia he atu motu Caribbean. Mai amamna ki ai ke whakausi atu ki ai he mtauru he tau uawhi hof mawhitu. Kua tau se whetoko nei ke whai mngaho tu mau ke awhi ke oki me kiskisi ai ke he tau motu tō liriu whakatoka atu whoki taha ni e mngaho. Tala hau e takitake mtakau tonga tau laha ni wego Keith Val koe langa hewa ki anei he awhi mai e to tonga tau laha ni niwe si whiawhia lahe a ia ke kiseo kua whakamale whoki halo tōlo to tupe he whakatau e to mehane ni manako ke lata me to whenonga. Hewa i e tau he awhi mai e to tonga tau laha ni niwe si kua lata ni ke whakatumau he ui e ia. Ha koe tapuhala nei ke whakafua atua niwe ke lata mo e to tangata kisi mai avaeva ke he lalulangi ke o mai ki niwe. Pe he ta whakamatalanga he ta tangata ne mua mai he whakalele ki niwe ke whakatari mai kisi kua mai longa e to tonga tau laha nei e tau mata whakatawhono. Wai taha ni pohalamitaka nei ke whailoaki, wai maua e to pisinga e to tangata ni putuia ke whewa whetoko nei. Ke tu mau e whakawhetuyanga nei pese ni koe to tangata o mai he tau motu kehe alu tōru. Pehena e tau walatala tutupu ne ko mō mai ke lāt mea whewhi nei. Amana ki ni ke liriu ke whewhe pehe nei fōki ke whahitap kahau. Ke manuine e koe ki whahatapu ni hangawat ki ai, no nofwa, manuine po.